Лӕппутӕй чи разындзӕн цырддӕр? Чызджытӕй абон чи равзардзӕн хуыздӕр? Кафӕгӕн кӕнынц нӕ фӕсивӕдӕн загъд, цӕй-ма нӕ фӕндыр нӕртон зин ӕрцагъд! Уӕздан симд ахӕссы дунемӕ фидиуӕг Ирӕй, Ирон симд ссудзы алкӕйы риуы цӕхӕр. Уый махӕн фыдӕлтӕй баззади намысы кадӕн, Нӕ зӕрдӕты фидауц балцы куы вӕййӕм, уӕддӕр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хотӕм, Байтаут уӕ хӕрзтӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕн, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарны мӕ кад. Куыд рӕсугъд кафут, куыд! Ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа! Ӕнусон къӕдзӕхтӕн сӕ кады рагондӕр таурӕгъ, Нӕ кӕмтты суадӕттӕн ӕхсидгӕ доны сыр-сыр. Нӕ хӕстон лӕппуты тохы уӕлахизы зарӕг, Нӕ уӕздан чызджыты уалдзыгон зарӕг фӕндыр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕстӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. Симд, фӕсивӕд, симд! Тымбыл кафтӕй, ӕрцӕрдтимдӕй. Хай! Ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа! Ӕссадзы къахфындзтӕ рахиз сӕрыстырӕй хӕстмӕ, Цӕргӕсау атӕх уӕлӕрвтӕм дӕ фӕндаг фӕрныг. Ӕрцӕгъдут фӕндыртӕ, кафӕджы ауадзут размӕ, Нӕртон симдӕссӕг у аивады фидар мӕсыг. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕрзтӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарны мӕ кад. Нӕртон симд, уӕздан симд, фыдӕлты фарн ӕмӕ кад.